Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv tus txiv wb ho ntaus mais mus ua rau ib qho tshiab lawm thiab yuav mus qhib liaj dua na. Ces hnub no wb ntaus mais mus lawm ntuj los los nag li thiab os. Txoj kev ntawm no yog txoj kev av xwb na, tshav tshav kub ces xyov kuv ntsia tsis pom li, kuv ntsia tsis pom qhov twg li ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, niaj hnub mus thaij kuv tus txiv wb tej chaw mus ua hauj lwm xwb, leej twg pom kuv no los ho caum caum kuv thiab os. Toj roob hauv pes ntawm no ces ntsiag to li xwb na. Mus ua mais xwb ces teb chaws ntsiag to xwb tsis tau ntsib ib tug Hmoob li os. Wb mus ua zaum no ces wb mus ua rau lawv cov kwv tij Hmoob na. Mais ua rau puag tid os, kuv tseem lawv qab ntawm no. Txoj kev wb tuaj ces tuaj tom no tuaj na. Tom no ces yog txoj hav tob tob kawg li xwb os. Cov txoj hav ntawm no ces nyob ntsej muag tos, ntawm no kuj muaj ntsuag ntau ntau thiab. Mais ces ua puag tim no na, xyov ntsia puas pom li. Puag tim txoj ntoo siab siab tim no tod na, tab tom txog puag tod na yom. Tom no lawv ua teb nplej zoo them li na. Teb nplej ces nplej ces zoo zoo tas zog li os. Ces tab tom tuaj txog ntawm no lauj. Txoj kev ntawm no muaj ib tug kwj deg cab dej ntawm no thiab na. Mus ntawm no mus lawm puag nraud ces yuav mus lawm puag nraum lub hav puag nraud. Tim tej no ces yog lawv cov teb qom ntoo thiab. Hauv no yog ib lub txhoj hav tob tob nyob rau hauv no na. Toj roob ntawm no siab siab heev li os. Tuaj txog ntawm no ces tsis muaj xam nyas li na, tsis muaj xam nyas ces, tsis muaj xam nyas ces hu tsis laib mus tsev li lawm. Tuaj txog ntawm no ces tseem thob txoj kev ntawm no na, ces nws tais lawm na. Kev pob los tais ces tsheb mus tsis tau ces yuav tau thob kom muaj kev mus thiab. Ob, ntawm no lawv cog qhov ntoo zoo heev li os. Tim no yog nplej, lawv ua nplej na. Ua teb qos thiab ua teb nplej thiab. Ub, teb chaws ntawm no muaj ntsuag sav. Yus mus nrhiav ntsuag saib puas tau ntsuag noj. Tuaj nyob no ces yuav mus nrhiav ntsuag noj. Tais kev ces kho kev li no ib pliag mam li mus tau thiab. Txoj hav li no xyov yuav mus ua rau qhov twg li na. Ub, kev phem phem li. Nws pob ntawm no los tais lawm ces yuav tau kho thiaj li mus tau na. Ntuj los nag ces av nplaum nplaum li. Nej ko taw los av tag thiab. Tuaj puag saum txoj kev saum tuaj ces tuaj tuaj taug dej loj pem no tuaj na. Taug dej loj pem no tuaj ces yuav taug dej nqees hav rov qab mus lawm puag nrad thiab. Mus ua lawm puag nrad, taug dej thiab. Ntawm no ces muaj ib co xyoob nyob ntawm no na. Cov xyoob uas noj ntsuag no. Txooj dab tsi zoo nkauj ua luaj li os. Txooj ntawm no zoo nkauj tiag tiag. Txooj no xyov yog txooj dab tsi na. Muaj muaj ntawm tej ntug dej li, zoo nkauj them li. Tej ntug dej no ces txooj no xyov yog txooj dab tsi na, zoo nkauj tiag tiag. Thaij ua keem na. Txooj no ces xyov yog txooj dab tsi, zoo nkauj tiag. Dej no ces loj loj na. Lub caij ntuj nag ces lawv dhau tsis taus lawm hais li na. Muaj pob zeb ces tab tom ua kom nws ib nyuag du es thiaj li mus laib, kom nws ib nyuag du zog es thiaj li mus tau. Ob sab roob saum no ces siab siab. Wb tuaj ua lawv qhov av ntawm no na. Ces wb nyuam qhuav tuaj tau tsev, tuaj tau tsev nyob li no ces hnub no thiab yuav pib ua na. Rau qhov av ces txij kiag li ntawm no siab siab lawm puag saud ces yog roob hav na. Lawv yuav ua txij nkaus li pem txooj ntoo os, txij nkaus li pem qhov kuv tsom no los na, txij nkaus qhov kuv tsom txij lub màn hình no los ces lawv yuav ua deb deb los mus rau tom no, los mus rau puag nram ntug dej no los mus txij cov ntoo nram no los mus ua ib zeg liaj ob zeg liaj no na. Ces lawv ua ncig voog ntawm no los mus ib zeg liaj thiab. Txoj kev ces nws kuj tuaj puag saum no na. Puag saum no ces ntawm no nws ntxhab ntxhab heev li ces nws tuaj tsis laib thiab ces yuav tuaj rau puag saum no mus rau puag pem ces mam li taug dej qhov pem tuaj thiab ces mam li tuaj tshwm tom no, mam tuaj tshwm tom no ces mam li tuaj thiab. Ces lawv yuav ua ib zeg liaj ntws yees los mus txij ob lub hauv paus ntoo ntawm no los mus rau nram no na. Nag hmo ces wb tuaj ntuj los los nag thiab ces hnub no mais mus ua ces kuv mam li thaij thiab. Tuaj txog ntawm no ib hmo lawm, wb twb ua tau ib lub tsev ntawm no pw ces hnub no thiab yuav pib ua mus lawm. Lub ntuj no los los nag, txhob los nag ces wb twb ua ob hnub nram ntej lawm, los los nag ces ua tsis laib na. Ces yuav ua tag nrho xyuv ua nroj qis qis ntawm no los mus na. Ua tag nrho xyuv nroj qis qis ntawm no los mus ces yuav ua li ob zeg liaj xwb na. Ces sam sim ua ntshai wb ib niam txiv wb yuav ua mus li ib tuas tawm li mam li tas thiab na. Hnub no nyuam qhuav pib xwb ces tej zaum ib tuas tawm li mam tas thiab, rau qhov tias ntawm no nws deb deb kev ces nws ris roj nyuaj nyuaj na yom, ris roj nyuaj nyuaj ces ris tuaj txog pem kev xwb ces ho yuav muab roj kwv tuaj lawm xwb, tsheb tuaj tsis txog thiab ces nws thiaj li nyuaj npaum no na. Ces kuv tus thaub pib mus ua lawm, ua ib txoj kev no nce lawm pem thiab. Mus txog puag tom luag teb ces mam li ua rov qab los na. Zaum no ces wb yuav tuaj ua los qhov ntawm no ces loj zog na, yuav ua li ntev zog mam tau mus thiab ces maj mam maj mam ua, tsuas yog tau hauj lwm ua xwb lauj. Ces los ntsib nej li no xwb os, yog muaj li cas kuv mam thaij rau nej saib dua nawb. Rau qhov tias tuaj ntawm no tsis muaj xam nyas li ces hu mus tsev los hu tsis laib ces thaij video xwb, yog tias yus tso nce los yeej tso nyuaj nyuaj, yeej tso tsis tau laib nce thiab. Es nej leej twg pom lawm no los thov ho pab like rau kuv thiab na yom, ho pab nias ib nti tes rau kuv thiab kom kuv thiaj li muaj zog ua mus lawm yav tom ntej na. Ntawm no yog toj roob siab siab xwb, pem toj siab ces lawv yeej ua liaj rau tej kaum tiaj tiaj li no na yom, nws tsis thooj li nram peb yuav muaj tej cov toj roob tus yees rau yus qhib liaj ib theem ib theem mus na yom. Pem toj siab no ces toj roob siab siab xwb. Tej qhov tiaj zog li no ces muab ua kiag ib ob zeg liaj ces nws twb muaj li 2000 txog 3000 lawm thiab na, vim tias nws muaj kiag ib qhov tiaj tiaj ces ua kiag ib qhov ntawd xwb yom. Nws tsis thooj pem peb toj roob lim lias ib yam li lawv hais txog txhiaj os, dab tsi ne, toj roob lim lias uas zoo qhib liaj no na yom. Ces nws tsis muaj li ntawd na, nyob toj siab ces yeej txom txom nyem no. Yog hais tias leej twg nyob toj siab, leej twg muaj nyuj muaj twm coob no ces zoo nkaus li cov Hmoob ntawd lawv muaj dua na yom. Cov tsis tshua muaj nyuj twm ces lawv haj tsis tshua muaj na, cov muaj nyuj twm ces lawv yeej muaj muaj kawg na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ces los ntsib nej li no xwb. Es kuv tseem ho muab kuv lub foos tsom lawm thiab ces nej tsis pom kuv na yom. Es kuv ua lwm daim video ces kuv mam li tsom kuv rau nej saib thiab. Vim rau qhov tias nws tsis muaj tus tuav rau kuv tham lus na yom, vim tias kuv tsis tau yuav tau tus pas muab lub foos tso rau thiab ces kuv tseem tuav li no xwb es thiaj li pom tseeb pom teb chaws dav na yom. Ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, los ntsib nej li no xwb na.